Kwesi simo uThixo unguThixo ongajikajikiyo. Yabazalwane, kuyakhulwa mani, kuyakhulwa enkosini, akuhlala kwimfundiso zabangena ngomnyango. Abasengaphakathi bafunda kwabasebengaphakathi kwabangenayo. Ngiyalibonga igama lenkosi. Thina singamasele ke bawukhile ahlele emdiliyeni. Umlimi wawo kubani nabazalwane? Kubawo. Ziyafika izitomu zona ziwutshova umthi ohlele emjeni, ungathi ulele ngecala uphinde uvuke. Malibonge igama lenkosi. Bagqiba abantu bathi kuphelile ngaye. Hayi, uphakama umthi ngoba uhleli emjolo wamanzi. Kuyakhulwa bazalwane, kuyakhulwa. And be careful izinto ngabona ngathi ngibona ngathi incinci, yabona ngathi incinci. Hayi suka into nje le. Isengazi ingandifaka ezulwini into ethile. Sengazi ngathi kanti uThixo uyanyeliseka. He? Yabo, iimpungu ezincinci ziyathini na? Sawugqiba umyezo. Uphela uthi tu. Lento engakuthiwa into encinci nje incinci incinci incinci. Engenamsebenzi. Malibonge igama lenkosi. Ndifuna ukuxela ke mntwana kaThixo. In every action there is what nabazali. Unhleka ufunde iphi science. Hallelujah. Chukunyiswa konke kokuthethwe apha. Haleluya. Ndichunyukise konke kokuthethwe apha ngaphambili. Bawumayongo, bawumsayiya, mamuzihoyiya, mamadolo, mtshana, haleluya umsolo, ntombi encinci yaseTukayi, mfoka Maqhaza, mfoka Mbanga, malibonge igama lenkosi. Nanke sisi, hayi ukundixolela ke mama sisi xa ndisathi sisi no ready. Amen. Haleluya. Siyambonga uThixo esibeke kule ndawo namhlanje ukuza sakhe kohlobo lonke bawuqile. Haleluya. Siyabulela. Yawukhumbula ke umama uSoyiya. Kweza nkonzo zami mane ndizibamba online. Beke ndamthi che ngathi ke kwadlula pha. Malibonge igama lenkosi. Friday esinayo futhi enye. Ke ndamthi che ngathi kwavela online. Besifunde kwincwadi kaMateyu 28. Besimemezela imvuselelo kahle kahle pha. Matthew 28 verse number 19. Belisithi ke izwi lenkosi, hambani. Bathi uYesu, hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga enibafumeneyo, nibabhaptize egameni loYise loNyana loMoya oyiNgcwele, nibafundise zonke izinto endinixelele zona. Malibonge igama lenkosi. Now yayibona lento iluxanduva olukhulu bawumayongo yokuba kumele abantwana bakaThixo bencamile bedele zonke izinto baze endlini kaThixo bafike bafundiswe. Malibonge igama lenkosi. Bawunceda ke abantwana besayensi, kodwa ikhona ilaw endandiyifunda kwelaa xesha lam ndandisesesikolweni, yayiyiNewton's law 3, uba ndiphazama, Newton's law 3. Ethi nganela law. Every action there is what? There is a reaction. Amen. Every action there is a reaction. Newton's law, jonga phantsi imbaka. Ndaphuma ngo-2000 esikolweni mfana, uphuphelile uyayithetha. Uyayithetha uma ulicala. Malibonge igama lenkosi. Nasiphi na isigqibo osithathayo, khona imiphumela yaso. Noba udecide ntoni, kodwa khona imiphumela. Ezawuba khona kweso sigqibo sithathileyo. Chunyiswa la mazwi athetha uba umzayi apha ngaphambili. Haleluya. Noma decide udecide. Malibonke igama lenkosi. Udecide noma decide udecide qha udecide ungadecide. Malibonke igama lenkosi. Every action ubudecide wena banza uphila indlela eyiyo. Kukhona into ezawuvukelana nawe kule ndlela yakho ophila ngayo i-right. Every action kuzoba khona i-reaction. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Ndicela ke bengcwele sithathe incwadi yabaseEfese. Nkosi inceda amaHebhere 6. Ngoba njengoba silapha nje senga inkosi ingasinceda bazalwane. AmaHebhere chapter number 6. Senga inkosi ingasinceda bazalwane. Sikhule enkosini. Malibonge igama lenkosi. Nangu umthandazo wami njalo nje. Sengasingakhula ekumazini uThixo more and more. Ngoba yonke le nto ngoba yonke le nto ithethwa apha ezi challenges sifeyisana nazo angeke sikwazi ukumelana nazo singakhulanga enkosini. Malibonke igama lenkosi. Kunento ethethwayo kuthiwa umuntu baba machoti machoti. Biza igama eli right ndabazana ningincede. Sikhule sifike kwi level ethile. Malibonke igama lenkosi. Ube ngumKristu. Kuthiwa hey hayi umachoti lo mKristu. Ukhulile. Ungahlali ungumKristu ongubhaba. Ube ngumKristu okhulileyo. Ngoba xa ungumKristu okhulileyo kukho ama-benefit alapha ekukhuleni kwakho. Malibonke igama lenkosi. AmaHebhere chapter number 6. Funda uverse number 1 man. Because kunento eshoyo uba kufuneke sikhule bazalwane. Singahlali siyilanto sasiyiyo ngosasingena ngomnyaka. Malibonke igama lenkosi. Nangu umthandazo wami uba noba siyahlukana bawukhila. Uhamba uyosebenza eEastern Cape. Kodwa xa ukhulile enkosini awahlukani noKristu. Noba uhlangabezana nantoni endleleni xa ukhulile uye ube ne-understanding uba leni into. Malibonke igama lenkosi. Funda ke mem uverse number 1. Ngoko ke masizishiye imfundiso zabaqalayo. Siqhubele phambili kwezo zamakholwa akhulileyo. Nantso ke bazalwana bendifuna siyibambe. Umzalwana okhulileyo okokuqala ndifuna uba awukakhuli uthi ndifuna ukukhula enkosini uyibambe lento. Uba ukhulile uthi ndifuna ukukhula more andikafiki ezulwini. Malibonge igama lenkosi. Ngoba umzalwane okhulileyo uyalamkela izwi ngolhlobo lililo. Malibonge igama lenkosi. Uba izwi lithi ubamba izwi ngolhlobo litsho ngalo. Yisayini leyo yokuthini? Yokukhula. Malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Funda ke ma'am, verse number 1. Ngoko ke masizishiye imfundiso zabaqalayo. Siqhubele phambili kwezo zamakholwa akhulileyo. Xa ndithetha nomntu ongena ngomnyango osindiswa namhlanje. Malibonge igama lenkosi. Kufuneke umahluko ubonakale kulo ufikayo nalo kudala ekhona. Ngoba lo ukhona sekekhulile, sekeshile imfundiso zabangena ngomnyango. Malibonge igama lenkosi. Lithi masizishiye imfundiso zabafikayo. Thina ke sesikhona yisign yoba ndikhulile. Ukukhula bazalwane yinto ubani nobani makayilangazelele imihla nezolo. Qho. Malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Omama bazawuma. Beme mawumhlane naba abafana basezawuthatha abafazi. Ombangaba nomgebaba. Xa sebenabafazi lithi izwi lenkosi mama uziwoyiya omama abakhulu mabafundise abafazana kuthiwani na ukwenza ngeke izimfundiso bazifumane kutata umonakalo kufuneka ziphume komama umhlaba. That is why ke ngoku umamonakale ngexesha silapha singafuni thina ukuhlala nje sihlale kwimfundiso zabokuqala, kodwa masikhule enkosini. Bazothi abafazana xa bengena ngomnyango bekhalazela izwi, nibabuyise endleleni. Lizwi bantabam lisayini yokukhula leyo. Kuyakhulwa bazalwane, asihlale endaweni eyodwa kwiimfundiso zabokuqala abafikayo. Umzalwane okhuleka akakhalazi ubona umoya woThixo uqumbe xa kufundiswe, uyalamkela izwi athi ndiyabonga simakade undibhaqile. Ngumzalwane onjani abazalwane? Okhulile, undibhaqile simakade, ndiyabonga ukulungiswa nguwe. Malibonge igama lenkosi. Kuyakhulwa enkosini. Qhubeleka mem. Masingabi saphindela emva. Ngabi saphindela emva. Ya. Sibeka isiseko zokukholwa kuThixo nenguquko kwimisebenzi ephuthileyo esasiyenza. Makukhule bazalwane, Thixo makasincede. Malibonge igama lenkosi. Last year sikhonza phaya, xa sibuyela endlini uyabuza uba uxhingana uba heyi le ndoda ndiyayibona into yabo inoyigqiba kufika apha enkonzweni ithetha ngoba ukrila lo abe ngadudu uba ukrila ejika pha, ndithi hayi uyafika neenyanga zimbini ezintathu ndiyayibona izakhonza le ndoda. Wayiprofethi sipha endlini azingahleli bazalwane sasincokola, ndithi bazalwane abahleli sasincokola. Amen. Sipha endlini uthi hayi yabona izakhonza le nto ndiyibonile izimisele. Ndiyasikeleleka ke ngoba uyabuya kwezi veki zayo, uzawubuya uwaqile selapha. Kaqhawule nyamezele ngenze simakade. Malibonge igama le uthi bakaqhawule. Haleluya. Siyambonga uThixo. Kuyakhulwa abazalwane, kuyakhulwa, kuyakhulwa. Oko wena wawungene ngomnyango uzahlula into ethi nangoku yini bazalwane, yini mani, yini yini. Kuyakhulwa enkosini, ube ngumzekelo. Xa kufuna utata okholwayo nje kuthiwa bizani uba umzayiya, bizani uba umayongo, bizani uba uzoyiya, ngoba kuyaziwa kule ndawo uba indoda ekholwayo ngoba ukhulile enkosini ingumzekelo. Funa insizwa ekholwayo nje kuyaziwa nje uba ningadlaleli kubani, ngoba laa nsizwa iyaziwa ilamkela izwi olu hlobo lililo. Kuyakhulwa abazalwane. Malibonge igama lenkosi. Thixo uvusa umhlambi wabantu abazawuncama, because uyabona le ndaba yongakhuli iyingozi mgebe, ngoba wena uzawuhlala uhlala ungakhuli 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 ungakhuli, kungena umfana pha angene engxamile elaniwe esamkela izwi, akhuka kekhula efuna uya phezulu, ufuna ukumkhomfa wena uthi uzenza uzishaya phambili lo ufike silapha. Ngoba yena yonke le nto ethiwa mayenziwe, izwi likaThixo uyalamkela. Wena ufuna uba ngumqolo endleleni yabafuna izulu, ngoba wena awufuni kukhula. Kuyakhula abantwana bakaThixo, singahlali kwiimfundiso zabokuqala. Mayibonke igama lenkosi. Hayi bawuzoyi mama uzoyiya ke, mna ndiyamqonda mna umntu apha enkonzweni. Hayi, azinabo msolo. Haleluya. Hayi, ndiyamqonda. Uphuma icawe ndimqonde iye kuye straight, mntana wenze njani. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Khona iimfundiso zabafikayo, khona ezabonayo baThixo lo unenkani lo. Azafuna ufuna vela yekho. Hayi sekaye ngoba kaloku yabona nje basilapha nje. Hayi sonke siyaya ezulwini. Khona abantu abaya enkonzweni ngoba beyofuna izulu. Kuyakhulwa abantwana bakaThixo. Masiyeke bangcwele, masidlulele phambili. Funda incwadi yeZenzo 19:18. Malibonge igama lenkosi. Into yokuqala eyisign yokubona ngaba lo muntu ukhulile, uyalinxanela izwi, uyalamkela ngolu hlobo. Akajikajika bona uba obomi uyolikhangela, uyozama uba hey ndingaliphikisa kanjani ndithethwa apha. Nantsi ivesi ithi uyozama ngandlela yonke uba ndingayiphikisa ndithi. Uyifumene mem? Yes, funda mama, sesingasuthi ixesha. Funda uvesi number 18. Incwadi yeZenzo chapter number 19. Sifunda uvesi number 18. Ndifuna ukuzixela ezi zinto uba ubufuna ukukhula enkosini. 1, siyichithile uqala sithe lamkela izwi. 2, funda mama. Verse 18. Amakholo amaninzi azinikezela ezivuma ezixela esidlangalaleni izinto azenzileyo. Malibonge igama lenkosi. Xa ungumzalwane awuhambi usindwa zizinto, ugusha izinto. Ngeke ukhule tu. Yaba sisidodo somzalwane awuyubheka ndawo. Kunobungqina okubuye kungqinwe ngamanye amaxesha apha, azomnye umbona Thixo, ubona Thixo, hey, waze wahlaza ubani. Hayi, akahlaza ubani, ukhululekile. Kukhala uba ukhumalo apho wathi hayi suka madoda. Ndiyaziva iinsizwa zalapha ziyavungama. Ziyavakala. Ngoba zalwane le nto le uyiqonda kakuhle, xa ulikholwa elifuna ukukhula, zijonge suhamba ugusha izinto. Ngoba njalo nje kwanto uzigushileyo, xa kuthethwa uzathi Thixo hayi bona bonke bathetha ngam. Lithi ilizwi lenkosi, amakholwa aye azivuma, amvuma uYesu, abe sekezithetha izinto azenzileyo, azicele esidlangalaleni, akhululekile ngelaa xesha. Malibonge igama lenkosi. Yo, yabona le ngeke ndiyiphathe le. Awufanana, iyekuzikisa ngelaa xesha. Iyikosela, iyikosela. Kuba kodwa utheni lo mzalwane madoda, yahamba iminyaka nje, umntu akabhekeli nabonini umntu asindiswa, akakwazi nokungqina, akakwazi nokuthi ugusha izinto. Hayi bazalwane, kuyathethwa. Vula umlomo. Malibonge igama lenkosi. Ngoba le nto lena le, yabona le into le uyifihlile, xa uqala uzongqina ngaphambili ukuthi qi ime phambi kwakho uba kwathi uthi sesithiwe nazo hayi bazalwane, yena hayi ulungile uba uthe gqi le nto imsindayo. Abantu uSathane uzawuthini? Uyayazi wena mos uwenza le nale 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 nale. Lithi izwi lenkosi ke ngoku bavuma bazixela esidlangalaleni izinto abazenzileyo ngabantu abo abafuna ukukhula. Yinto ezingayithini lezi sakuthathile sikumisa apha ngaphambili, usawuvutha uthi bhe usi-emsela benkonzweni. Kulukude amapolisa pha azobamba u-MC ecaweni. Nathi sixakene nento uba hayibo kwalo mzalwane unjani. Soqala ucacisa iyacaciseka. Hayi bazalwane, hayi bazalwane, ye bazalwane, kuyakhulwa, kuyathethwa. Malibonge igama leNkosi. Ezinye zisensitive ke nyhani ke nozo zithi phapha ngaphambili, kodwa zikhona ii-channels ezirayithi man, ngoba asoze ukhule ugusha izinto. Yawuloko nje wena, yawuloko, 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 yawuloko. Eyona nto esiyifunayo mgebe ngabazalwane abazawukhula. Uyayazi ithi Yesu unxa usikeleka ngokunoba uhleli pha phantsi uyive evungama uzawuqomba. Inkosi yam, siyabonga simakade, ingenini into kaThixo apha. Ndiyabonga Thixo, andizufumana mali, andizu, kodwa ndiyabonga kalo mzalwane. Malibonge igama leNkosi. Bazixela ke into abazenzileyo, batsho bakwazi ukukhululeka, bakhula enkosini. Malibonge igama leNkosi, malibonge igama leNkosi. Funda mama le vesi okugqibela, sidlulele phambili. Ziyi-5 kuphela, mgqibile. Amakholwa amaninzi azinikela ezivuma ezixela esidlangalaleni izinto azenzileyo. Ezivuma ezixela into azenzileyo. Andenzanga kakuhle. Alibonge igama leNkosi. Yabona le into le ayindikhonzisi le nto. Ikholwa nxa selikhulile okanye liyayeka mbanga ukupoint fingers kwabanye abantu. Lithi ndinje nje nje ngubani? Ndinje nje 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 ngubani? Liyayeka liziyeke ezenziwe ngabantu, lijonge lona elizenzileyo. Uba mna ndibe ne-contribution engakanani kule nto uze ndibe nje, ukuze ndikwazi ukuqhubeka from okubheka phambili kufuneka ndizijonge nam ezenziwe ndim. Ndiye upoyinta ngapha, nditshintshe ndipoyinte ngapha, nazi into endizenzileyo. Yisayini yokukhula. Malibonge igama leNkosi. Elakudala ezonweni lilo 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 ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni ilo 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 lilo. Lilo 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 bazalwane lilo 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 lilo. Hallelujah. Hallelujah. Ama-Efese 4, sithandazeni. Ama-Efese 4. Lithe izwi lenkosi kumaHebhere, masingahlali kwinbantu kwimfundiso zokuqala, masidlulele phambili. Ithi incwadi yeZenzo, bathi nxa besebesindisiwe bazithetha bazixela izinto abazenzileyo. Siya kuma-Efese chapter number 4, sifuna siyibambe bangcwele, igqibile ukushumayela. Efese chapter number 4, sifunda u-29 yedwa. Sithandazeni sigoduke. Ikholwa ukuze likhule malilamkele izwi, lingaqhaqhalazi. 2, liyeke upoint fingers, lijonge uba mna ndimephi, ndenza kanjani. Verse number 9, 29 mama, sithandazeni. Intetho ekrwada mayingaphumi emilonyeni yenu. Ukuthetha kwenu makuthambe, kube kokwakhayo, ukuze kube luncedo nentsikelelo kwabaphulaphuleyo. Intetho enjani bangcwele? Ekrwada ayiphumi emlomeni wekholwa. Hey, usindisiwe yena kodwa akakrwada suka. Akho nsindiso apho. Intetho ekrwada mayingaphumi emilomeni yenu. Zezo zinto bangcwele kufuneka umzalwane ubufuna ukukhula, yisayini yokukhula leyo. Apha phandle bayasiprovoke abantu, bathethe izinto, benze izinto, baxele izinto. Uyayibona ngoku utata nje omdala ngayo njengoba umzayile, mhlawumbi masithi wawungumntana nje omncinci lo viladi yolungena wetye lo Zulu. Malibonge igama leNkosi. Mna ke ndathuka ngomnye apha kuTikTok bendinibalisela pha. Wathi hey wena kwethini? Pha kuTikTok akuhlalwa pha. Malibonge igama leNkosi. Kodwa intetha bazalwane ekrwada ingaphumi emilomeni wenu. Nalibonge igama leNkosi. And futhi noba vele uqonde nje because noba ngandibiza kwedina athethe noba yintoni, kodwa ke mna ndiyazazi mna ndingutata wekhaya, ndinonkosikazi nabantwana, ndiyindoda ndiphelele. Lo yena nto ongamani noba uvuka kuTikTok andibe ndiphendulana naye, ngoba intetho ekrwada ayilindelekanga iphume phi? Emlomeni wethu. Awuthethi yonke into le nxa ungumzalwane, awuphenduli yonke into le nxa ungumzalwane. Uthi umpostile uPawule xa kethethayo, ningangeni kwiingxoxo eziphuthileyo ezingabhekisi ndawo. Malibonge igama leNkosi. Intetho ekrwada. Baze batsho nje abantu bathi yo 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 yo, hayi babasindiswa banje. Hayi suka nam ndisindiswe bhetele. Abe ngathuka umzalwane kugqibela yena. Thixo makasincede bazalwane ngoba kufuneke sikhule. Indlela besiyiyo. Xa sesikuKristu njalo awukwazi ukukhula kungalamkeli izwi. Malibonge igama leNkosi. Lide izwi leNkosi enibafumene nihlale nabo phantsi nibafundise. Uba ezi zinto awuzuziva apha uzawuziva phi? Kumele sizithethile. Malibonge igama leNkosi. Anomnye ndambeka ecaleni lo Kristu ke ndilungise le nto. Andizwa njalo mna ndandimbetha umntu. Hayi ndakunyathela. Malibonge igama leNkosi. Libe lithi izibhanga baba kuhlaba impama ngapha. Mnikeze nini? Wayenza loo nto. Haleluya. Haleluya. Okanye ungathi ha wandikhumbuza. Wandikhumbuza bendimenzani umntu. Yeyi ndandimjwaba umntu yeyi yeyi yeyi. Malibonge igama leNkosi. Haleluya. Intetha ekrwada mayingaphumi emilomeni wenu. Ningabantwana bakaThixo. Amen. Funda le verse okugqibela mama sithandaze. 29. Intetho ekrwada mayingaphumi emilonyeni yenu. Ukuthetha kwenu makuthambe kube kokwakhayo, ukuze kube luncedo nentsikelelo kwabaphulaphuleyo. Nantso ke bazalwane siziphulaphule. Amen. Ndithe okokuqala umzalwane ofuna ukukhula uyalamkela izwi. Linzima bazalwane, libusika, liyasika, libukhali. Lona because livele lithi gqi. Kodwa imoto kalento elitsindisa injani kube kuthetha izwi. Kufuneka ngoku ulithobele izwi. Ungezina amaqhinga ngoba uzama ukutshintsha izwi. A bazalwane. Itshile loo ndoda ibishumayela apha kulaa weekend ephelile. Ithi siyavuya nxa sibona nabanye abantu. Laa ndoda mos ifunde kakhulu mos, yabona ineento eziqualification ezinkulu, igqwetha mos itshile. Amen. Ithi thatha imfundo yakho uyibeke phandle ngoba abantu abafundileyo banamhla batshintsha ivangeli ngenxa yemfundo yabo. Ngakho manje ndiyavuya because umkhwa ukhona lowo omkhulu kakhulu kwaba bantu bafundileyo. Bawashumayela indoda apha kuthiwa hayi liqaba kaloku ufanele ukuthetha ngolu hlobo. Siyavuya ke xa nabafundileyo beyithetha ngolu hlobo ililo. Malibonge igama leNkosi. Haleluya. Ayinaqaba le nto, ayinanto indaba yemfundo yomntu nequalification yakhe ayisebenzi ndawo apha. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Ah Nkosi yami. Uthi umfaka amagqaza okanye umfoka uba lo mfana umgile. Ithi le vesi buyikota apha. Thina singamasebe. Singamasebe. UJohane 15. Masingabi sayifunda ke bangcwele. Kodwa masiyibambe. Xa ungumntwana kaThixo 4 awuxhomekeki kuwe. Uxhomekeka kuye. Malibonge igama lenkosi. Sidependa kuThixo. Bencokola nomgebe njengoba ngulosibini waye kwentsukwini. Udawo tata amaxhala wethu sophosa kuye nathi amen. Ayi. Nathi sifuna ogandaganda abatshoyo ke. Ngoba lizwi likaThixo elo utethetha amaxhala wethu. Waphoseni kubawo. Xa ungumntwana kaThixo awuxhomekeki kuwe, uxhomekeka kuye. Uthi yenza izwi ngolu hlobo nje, uyayazi uba unesolution yalo. No, otata umonakala bayazi uba ngisesihlukile lapha enkonzweni, thina sihlangabezana nento ezithile nezithile nezithile. Lizwi likaThixo eli. Into esihlangabezana nazo unesolution yazo. Awuxhomekeke ebulumkweni bakho, uxhomekeka kuThixo. Akakwazi ukuthi masenze ngohlobo kanti uyasoyelisela. Thina singamasebe ahlele emdiliyeni avelisa isiqhamo, uyawathena ukuze avelise more. Angavelisi into uyawasusa alahlwe. 1 xa ngumzalwane uyalamkela izwi likaThixo njengoba linjalo. 2 haleluya, uyeke upoint fingers uba ndenziwe ngubani nobani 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 nobani, ujonge kuba ndimephi ndiphazame phi. Malibonge igama lenkosi. 3 uyeke ukudiphenda kuwe, udiphende kuThixo omamkele kwesi simo unguJehova. Malibonge igama lenkosi. Kwezinamazalwane njena ngoku njengoba sebehamba emaxhweleni, behamba ezangomeni, behamba emithini, kungoba badiphende kubo, abadiphendanga kuThixo. Lo sixhomekeke kuye kwesi simo Thixo. Kwesi simo Thixo. UnguThixo ongajikajikiyo. Yabazalwane kuyakhulwa mani. Kuyakhulwa enkosini. Akuhlala kwimfundiso zabangena ngomnyango. Abasengaphakathi bafunda kwabasebengaphakathi. Kwabangenayo. Ngiyalibonga igama lenkosi. Thina singamasebe ke bawukhile. Ahlele emdiliyeni. Umlimi wawo kubani nabazalwane? Kubawo. Ziyafika izitomu zona ziwutshova umthi ohlele emjeni ungathi ulele ngecala uphinde uvuke. Malibonge igama lenkosi. Bagqiba abantu bathi kuphelile ngaye. Hayi uphakama umthi ngoba uhleli emjeni wamanzi. Kuyakhulwa bazalwane, kuyakhulwa. And be careful izinto ngabona ngathi ngikona ngathi incinci, yabona ngathi incinci. Hayi suka into nje le. Isengazi ingandifaka ezulwini into ethile. Sengazi ngathi kanti uThixo uyanyeliseka. Yabo impungu ezincinci ziyathini na? Sawugqiba umyezo. Uphela uthi tu. Lento engakuthiwa into encinci nje incinci incinci incinci. Engenamsebenzi. Malibonge igama lenkosi. Ndifuna ukuxela ke mntwana kaThixo. In every action there is what nabazali. Unhleka ufunde iphi science. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona ngoku wena uba udecide ukukhula zikhona into ezawuvukela nawo apha ekukhuleni kwakho. Ngiyabonga igama lenkosi. Thina bazalwane. Kunemizi ezingasafuna nokubonwa kuyo ngenxa ye-decision zokuthatha i-decision. Nemizi yayibeka koma-upper roof, upper room, hlale phezulu kwindlu eziphezulu ufike.